Ja, hvat sigur tú? Klárt? Sådan, ella? Ja. Hvussu nú? Ja. Eg koyri eitt sindur, ja. Nú er tað. Her er okkurt misskil. Nú? All right. Jú. Eg standi her, soleiðis. Ja, tað er sterkt nú. Ja. Fínt. Er hetta í lagi? Ja, gott kvøld, øll somul, hvalbingar. Og takk fyri innbjóðingina. Hesin fyrilesturin, sum eg fari at halda í kvøld, hann havi eg hildið nógvastaðni norðanfyri. Men eg broyti hann altíð eitt lítið sindur, tí at bygdirnar eru so ólíkar. Og Vitur hevur jú skrivað um hvørja tí einastu bygd í Føroyum. um fólk í hvørjari einastu bygd í Føroyum. Men eg fari nú ikki at gera so grúiliga nógv burtur úr tí, kanska óbeinleiðis at siga eitt sindur um tað. Fyrst so fari eg at siga eitt sindur stutt soleiðis um tað, sum Vitrús skrivaði, og síðani fari eg eitt sindur drúgvari at siga frá lívi hansara og sambandinum millum lív og verk, tað vil siga sambandinum millum tað, sum Vitrús skrivaði, og tað lív, sum hann livdi. Og nú vit eru stødd í Hvalba, so er tað hóskandi at byrja við at kanska nevna tað, sum Vitrús skrivar um Hvalba og hvalbingar. Vitrús var jú prestur her í úti við 10 ár, frá 1968 til 1977. Og í søguni um Hvalba, Saga Hvalbiar, har stendur, altso, Hvalba er vøkur bygd, frítt er í allar ættir, og Hvalba er sera góð matbygd. Her er høgligt at fáa mat, bæði á sjógvi og landi. Her er fuglarík bjørg, góð fiskimið, væl vallað og seyðaríkt, og hvalir og døglingar gera landgongd regluliga. So hvalbingar kenna einki til hungur. Men so staðfestir Vitrús eisini, at veggurin millum tað sjónliga og tað ósjónliga, hann er sera tunnur í Hvalba. Og tí eru so øgiliga nógvar góðar søgur í Hvalba um sovorðið, sum er ilt at skilja. Og tað er fyrst og fremst tær søgurnar, sum hava áhugan hjá Vitrús. Og tí er tað vert at ansa eftir, tá vit fáast við tað, sum Vitrús skrivaði, at hann fyrst og fremst hevði áhuga fyri góðum søgum. Og tá hann segði frá søgum úr føroyskum bygdum, ella tá hann segði frá um seg sjálvan á ferð, tá vildi hann fyrst og fremst hava, at søgurnar skuldu vera góðar. Tær skuldu vera nøkulunda rættar, men ikki neyturviliga so rættar, at tað hevði við sær, at tær blivu keðiligar. Eftir Vitrús eru komin út 12 bókmentalig verk. Eitt av teimum, Ferð mín til Jórsalá á himni, er komið í tveimum bindum, so tað eru í alt 13 bøkur. Seks av hesum eru sonevndar bygdasagair. Hann brúkti orðið saga, sjálvt um tað í grundini ikki er eitt føroyskt orð. Vit siga jú søga á føroyskum, og vit siga bygdasøga, ikki bygdasaga. Hann segði Saga Hvalbiar til dømis. Og tað er íslendskt ella norrønt, og hann hevði ein tokka til fornt norrønt mál. Høvdu vit skulað sagt, úttala orðið SAGA á føroyskum, á røttum føroyskum, so høvdu vit sagt saga, sum tá vit siga træ ella okkurt annað. Men Vitrús valdi at brúka orðið saga, tí hann vildi gera vart við, rokni eg við, at hetta vóru sagdar søgur úr føroyskum bygdum og ikki beinleiðis søguskriving, tí allar søgurnar byggja jú á tað, sum hann hevur fingið fortalt frá øðrum í teimum bygdum, har hann hevur verið. Tað, sum eg serliga havi fingist við, tað eru ferðafrásagnirnar. Og tær eru fýra, tað er Ferð mín til Jórsalá, Á Suðurlandi, Frá landi á fyrsta sinni og Ferð mín til Damaskusar. Og tað serliga við teimum tekstunum, tað er, at har skrivar Vitrús ikki um føroyskar bygdir ella um fólk í føroyskum bygdum, hann skrivar um seg sjálvan. Tað er, hann skrivar um seg sjálvan og hvussu hann ferðast úr einum stað í annað. Og tað er eyðkent fyri ferðafrásagnirnar hjá Vitrús, at tað er ein fjáltur í teimum, ella ein ófriður. Tær eru um ein persón, sum ikki støðast. Hann er fullur í øllum møguligum tráanum og longsli, og hann finnur ikki frið nakrastaðni. Hyggja vit eftir, hvussu Vitrús livdi, so vildi hann fegin vera prestur, og hann var prestur, men hann vildi eisini vera frælsur, vera rithøvundur á ferð um allan heim. Og tað bar ikki til. Kortini var tað soleiðis, Vitrús vildi liva, og til tíðir livdi hann, kunnu vit siga, eitt sindur fyrilítarleyst. Um bygdasagairnar kunnu vit eisini siga, at tað er okkurt serligt við teimum, tí tað vanliga við føroyskum bygdasøgum, tað er jú, at tær verða skrivaðar av einum bygdarbarni, tað vil siga av einum, sum er úr bygdini sjálvur. Mikkjal á Ryggi var miðvingur og skrivaði Miðvingasøgu. Jákup Berg, hann var hobbingur og skrivaði Hovsøgu, og so framvegis. Men Vitrús, hann ferðast úr einari bygd í aðra og skrivar so um bygdirnar uttanífrá, so at siga, við at tosa við fólk. Og tað eyðkennir alt tað, Vitrús hevur skrivað, tað er tað, hann er ein ferðandi. Hann flytur seg úr einum stað í tað næsta. Lat meg stutt, ups, nú datt hetta niður, ja. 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 Soleiðis, so er tað. Ja. Fínt. Hansara kendasta verk, og tað kanska sum tey flestu hava lisið, um vit rokna bygdasøgurnar frá, tað er Ferð mín til Jórsalág, sum kom út 1957, og hon byrjar soleiðis, soleiðis byrjar lýsingin í Ferð mín til Jórsalág. Inn í svøvnskemmu mína berast mær alskyns ljóð uttan úr bygdini, frá starum og tjøldrum, ið kottliga láta har úti, frá børnum, ið fara syngjandi eftir vegnum, og frá vaksnum, ið fara til starva. Men yvir alt og øll hevja hanarnir sína jómføgru røddir sváhátt, at tað ljóðar eins og sigursjóð oman av himni. Viturur lýsir her at byrja við, hvussu hann liggur í songini. Hann er í Hvalvík, har hann stutt framman undan hevur tikið við prestastarvi, og hann hevur ikki hug at fara út. Hann heldur seg ikki eiga lut í degnum og ljósinum. Hann ber seg sjálvan saman við Adam, sum er rikin út úr paradísinum. Hann liggur sum kleppaður í songini og staðfestir, at dimmligt er fyri sálarinnar eygum, mær finst eins og stórkavi er lagstur um náttina og hevur lokað fyri hurðum og gluggum og byrt meg inni. Viturur kennir tað, sum sleppur hann ongan veg. Eitt av sóknarbørnunum í Hvalvík hevur skrivað honum bræv og hótt við at klaga hann fyri kirkjuligu myndugleikunum, tí hann livir ikki, sum tað sømir seg einum presti. Og Viturur veit sær eingi ráð, hann ákærir seg sjálvan. Hesin her kirkjugangarin í Hvalvík, sum klagaði Viturur, fanst millum annað av, at tað var einki skil á hansara húsarhaldi. Tað var so óruddiligt og ófantaligt, bæði uttanfyri og innanfyri. Og hetta var eitt konufólk, sum klagaði, og hon helt, hann skuldi fáa sær eina konu. Viturur giftist ikki fyrr enn seinni, altso, hann var ógiftur tá. Men hann tekur hesa klaguna ógvuliga nær, og hann liggur í songini og vil ikki fara út, hann vil ikki fara upp. Ikki fyrr enn hann kemur at hugsa um Jórsalág, altso at fara til Jerusalem. Tá loysnar fyri honum. Hann ætlar sær at fara pílagrímsferð. Hann vil fara upp í hin velduga skara, sum hann tekur til og hevur leitað til Jerusalem, og sum har hevur fingið fyrigeving, frið og bjarging. Hann fer til Havnar, og í øðrum kapitli er hann endiliga komin umborð á skipið Bargjamo og er á veg burtur í heim. Tá er hann, skrivar hann, frælsur sum fuglurin. Men áðrenn hann sleppur umborð, kvøldið fyri, tá hittir hann eina smágentu í Havn, og hon spyr hann barnsliga: "Hvar búgvir tú?" Viturur veit einki at svara. Hann veit ikki, hvar hann hoyrir heima. Og tað er tað sama, tá hann kemur heim aftur. Spurningurin "Hvar búgvir tú?", barnsliga, skeivt bendur, verður endurtikin, tað vil siga, Viturur endurtekur hann fyri seg sjálvan, og hann veit ikki, hvat hann skal svara. Ferð mín til Jórsalág, hon endar tí, sum hon byrjar. Ferðin, sum skuldi loysa Viturur úr øllum trupulleikum, hon broytti einki. Og eins yvirhøvur hjá Viturur, so verður tað persónliga alment. Hansara persónligu kenslur, tær verða festar í almennar spurningar um at kenna seg heima, um at finna sítt pláss í tilveruni. Ein annar spurningur, sum vit sum lesarar sita eftir við, tá vit lesa Viturur, tað er, um tað nakrantíð eydnaðist honum at finna seg til rættis. Hansara ferðafrásagnir benda á, at hann hevði tað best, tá ið hann var á ferð, ikki knýttur at ávísum stað og ikki knýttur at ávísum starvi. Men vit skulu sjálvandi minnast til, at Viturur, hann fann eitt sindur uppá, tá ið hann skrivaði. Hann gjørdi skaldskap burtur úr sínum lívi, og hann royndi at fáa søguna um seg sjálvan at vera góða. Gamli landslæknin Hanus Debes Joensen, hann kendi Viturur væl, og hann skrivaði um hann í 1986, at nógv av tí, sum fólk hildu vera serligar eginleikar hjá Viturur, tað vóru lótir, tað vil siga okkurt slag av sjónleiki. Í tekstunum valdi Viturur so, í ferðafrásagnunum til dømis, at skriva um seg sjálvan á ein serligan hátt. Og hann tók fram ávísar hendingar, sum honum høvdu verið fyri, og læt aðrar liggja. Uttan fyri tekstirnar, har var Viturur jú prestur, tað vita vit, og tað kravdi eisini eitt slag av leikluti av honum. Ein prestur hevur ein leiklut í kirkjuni, kunnu vit siga. Hann hevur næstan eitt leikrit at halda seg til, og fyri Viturur var tað viðhvørt eitt sindur torført at liva upp til krøvini, sum fylgdu við leiklutinum sum prestur. Christian Osvald Viderø, hann var føddur í Skálavík í 1906, og hann andaðist í Keypmannahavn í 1991. Hann gekk í skúla í heimbygdini, var til skips í fimm ár við Isabelle, sluppuni, sum Thomsen Handil á Tvøroyri átti. Og honum dámdi einki at vera til skips, tað kann eg siga, hann lýsir tað í teirri bókini, sum eitur Á Suðurlandi. Einaferð er tað, hann liggur fyri tað mesta í koyggjuni og Og einaferð eru teir í øgiliga ringum veðri og halda teir um at ganga burtur, og Vitur er so á veg upp á dekkið, men hann ivast, so rópa teir, at hann skal koma upp á dekkið og hjálpa til, og so rópar hann aftur, at nei, teir kann gera tað sama, vit søkka allíkavæl, og so legði hann seg í koyggjuna. Men hann var altso 5 ár til skips, altso, og dámdi tað ongantíð. Síðani fór hann á Føroya Fólkaskúla veturin 1925/26, og so fór hann hiðani til Danmarkar á Askov Háskúla. Og hiðani fór hann so til Keypmannahavnar at ganga í skúla. Hann tók nýmálsligt studentsprógv 1930, og sama ár, í septembur 1930, tá byrjaði hann at lesa teologi á Universitetinum í Keypmannahavn. Í 1935 stóð hann serligu royndina í hebraiskum við próvtalinum Admissus cum laude egregia, og tað var eitt próvtal, sum var givið fyri serliga gott avrik. Í juni 1941, eftir 11 ár, tók hann teologiskt embætisprógv. At hann las í heili 11 ár, hevði sína serligu orsøk. Tí Vitur ikki bara las teologi, hann ferðaðist, og hann skrivaði um sínar ferðir. Sjálvur skrivar Vitur eina stuttari lýsing av sær sjálvum í sambandi við eina starvsumsókn í Danmark eftir loknan lestur. Lýsingin er ikki dagfest, men hon er mest sannlíkt skrivað í 1942. Tí Vitur var jú liðugur í 41, tá var kríggj, hann slapp ikki heim, so hann royndi at søkja eitt starv niðri. Og her skrivar hann soleiðis um seg sjálvan: Det har fra min tidligste ungdom været mit ønske at blive præst, men eftersom jeg fik dagens lys at se på Færøerne i en afkrog af verden, indtog denne min ungdomsdrøm længe kun en tilbagetrængt plads i min bevidsthed. Som 20-årig kom jeg på Askov Højskole. Derfra kom jeg til København og fik efter 3 års forløb studentereksamen. Som en reaktion på grund af den anstrengte læsning til studentereksamen kom jeg ud at rejse. Således var jeg den første sommer ved universitetet i München for at sætte mig ind i tysk sprog og kultur, og de andre somre var jeg henholdsvis i Frankrig, Italien og Spanien. Dette har alt bevirket, at studietiden har været forholdsvis lang. Vit síggja her, tá Vitur skal lýsa seg sjálvan, at hann hevur hug at umbera seg. Hann ferðaðist nógv, og í orðingunum, sum hann brúkar um seg sjálvan, sæst, at hann veit, at hann kann verða lagdur undir ikki at hava røkt sín lestur nóg væl. Av tí sama so nevnir hann ikki allar ferðirnar, sum hann var á, tí hann var á nógv fleiri ferðum enn teimum, sum hann nevnir í hesari starvsumsóknini. Hann velur bara nakrar mentanardeplar í Europa, sum kundu knýtast at lestrinum. Við umsóknini er lagt eitt viðmæli frá einum lærara, overlærer K. Sørensen, sum Vitur hevði undirvíst privat í týskum. Hesin K. Sørensen skrivar í viðmælinum, at Vitur er et usædvanligt godt menneske og har let ved at omgås andre mennesker, og hann gevur honum min allerbeste anbefaling. Viðmælið frá K. Sørensen er undirskrivað februar 1942. Men Vitur fekk ikki starvið. Og í bókini Frá landi á fyrsta sinni, har greiðir Vitur í brotum frá lestrarárunum í Keypmannahavn. Hann gekk fyrst á millumskúla, tað var eitt eitt ára skeið, hann búði úti á Frederiksberg hjá einari frú Nielsen. Hann nevnir hana bara frú Nielsen, og hetta hevur verið umleið 1927. Og Vitur greiðir frá, at hann fyri at koma fram í Keypmannahavn mátti læra seg at súkkla. Tað hevði hann ikki lært í Skálavík. Og hann skrivar á sínum eyðkenda vitrøska máli: "Eg fann mær eitt gamalt tvíhjól og lærdi meg at tvíhjóla." Men Vitur var helst ikki kringur á súkkluni beinanveg. Ein dagin so fær hann stóran pakka við avroðum úr Føroyum, og pakkin hevur ligið leingi í postinum. Vitur skrivar, at illtevur stóð av pakkanum longu, tá hann kom í dyrnar. Frú Nielsen, hon skeldast inn á pakkan, og Vitur skeldast aftur ímóti, tey koma til ilnar. Endin verður, at Vitur tekur avroðini, pakkar tey inn, leggur tey á súkkluna og fer avstað. Hann skal í skúla, og hann tekur avroðini við. Vitur skrivar: "Ferðslan var tá mikil, og loksins tók hjólhestur mín at øvast, at kasta sær á ymsar síður, og skjótt fóru báðir pakkarnir av kliðberinum og rivnaðu, og har fóru øll avroðini bóltandi út á vegin. Sporvagnarnir steðgaðu, og bifreiðir numu staðar, og tvíhjólarar somuleiðis. Summir skeldaðu í óðir, aðrir flentu, og nakrir komu at hjálpa mær at savna alt upp aftur í pakkan. Og har sá eg ein rukkulakkan fara bóltandi niður í eitt sporið. Vognstjórin tók sporskiftistongina og krøkti hann uppúr aftur og slongdi hann hádúgliga langan veg. Hjartað í mær bløddi. Og har stóð eg og sang sangin um rukkulakkan. Rukkulakki fór sær oman eftir á, hví vaska tit ikki meg sum onnur yndir smá? Tá Viðari alt ov seint kemur í skúla, er undirvísingin byrjað, og tað snýr seg um Pythagoras. Viðari hugsar um forngriksku mentanina, sum hann hevur lisið eina bók um í Askó. Og hann kemur til ta niðurstøðu, at skipan og reglusemi eru í øllum. Eisini í tí, sum í fyrstu atløgu tykist fullkomiliga óskipað, har er ein skipan. Hann skrivar: Vitsemd er innast inni í øllum, í øllum óskili og øllum fløktum regluloysi, í allari hesari óskiljandi tilveru. Og so skrivar hann: Eisini eg vildi fáa reglusemi og skynsemd í mína lívsgongd. Viðari vildi fáa skil og reglusemi í sítt lív, og hann heintar her styrk frá grikskum støddfrøðingum og heimspekingum, men tað gjørdist ein lívslong uppgáva. Og tað skal sigast, at Viðari treivst fyri ein part í tí, sum ikki var skipað. Ella rættari, øllum tí, sum ikki legði alt ov fastar bindingar á hann. Vit síggja eisini í lýsingini av, hvussu avreiðini elva til ruðuleika og steðga ferðsluni í Keypmannahavn, at Viðari hevur fragd av tí. Tað er stuttleiki í tí, hóast Viðari sjálvandi er harmur um avreiðini. Seinni, stutt eftir at hann var komin til Keypmannahavnar og skuldi fara at ganga í studentaskúla, tá fór hann eina langan gongutúr í Norðurlondum. Hann hevði ikki fyrireikað túrin, men gekk eitt sindur sum best bar til, norður gjøgnum Svøríki. Fleiri nætur svav hann í sátum. Og hann skrivar, at honum dámdi serliga væl tær svensku sáturnar, tí tær eru opnar innan. Hann skrivar: Á sumrunum var eg ofta í Svíþjóð. Har vóru sáturnar opnar innan, hvíldu á miðstong. Tær vóru góð náttarból. Ella hann var so heppin, og tað skrivar hann eisini um, at hann kom fram á løgreglumenn, sum tóku sær av honum, spurdu, hvat hann gjørdi úti á miðjari nátt, og tóku hann við sær í varðhaldið. So svav hann í varðhaldinum og fekk ókeypis morgunmat, áðrenn hann helt leiðina fram morgunin eftir. Og annars so royndi hann at finna sær innivist fyri so lítið sum gjørligt. Hann hevði næstan einki av pengum, tá ið hann ferðaðist hesi árini. Tá ið hann gekk suðureftir aftur, tá fór hann inn í Noreg, og so gekk hann suður gjøgnum Noreg og til Danmarkar aftur. Og tá legði hann seg ofta inn í sovorðin summarhús, sum stóðu opin, og svav bara á gólvinum har. Tað er einki at ivast í, at ferðirnar høvdu líka stóran týdning fyri Viðari sum lesturin. Tað er eitt slag av reglusemi og óreglusemi, av tí skipaða og tí óskipaða yvir tí. Og tað hevði ikki einans týdning fyri Viðari at ferðast, tað hevði eisini týdning fyri hann at hugsa um ferðirnar og at greiða frá teimum, skriva um tær ella halda fyrilestrar um sínar ferðir. Viðari nevnir í hesari starvsumsóknini, sum eg nevndi frammanundan, at hann den første sommer, tað vil siga eftir fyrsta ár í universitetinum, og hetta er summarið 1931, var í München á summarskeiði. Og í Føroya Sosialdemokrati í desembur 1931 er ein ferðafrásøgn eftir Viðari í tveimum pørtum, nevnd Ferðaminnir úr Týsklandi. Viðari er um hetta mundið 25 ára gamal, og frásøgnin úr Týsklandi er fyrsta prentaða ferðafrásøgnin eftir hann. Viðari byrjar frásøgnina við at skriva, at tann, sum hevur fingið hug at fjakka og aldrin kann trívast á einum staði, kann neyvan hugsa sær nakað meira hugtakandi enn soleiðis at fara fjakkandi avstað yvir stokk og stein gjøgnum grønkandi dalar og líðir. Fyrsti setningurin í frásøgnini er: Eg tók mín hjólhest. Viðari fór á súkklu. Og hann skrivar, at tað tók honum 18 dagar at súkkla úr Keypmannahavn til München. Á vegnum hitti hann mong onnur ferðandi. Viðari nevndi øll ferðafuglar. Og hann ber seg sjálvan saman við ein ferðafugl. Serliga áhugaverd er søgan um ein gamlan mann, sum ein annar ferðafuglur, ein annar ferðandi á leiðini, sigur honum. Og Viðari skrivar um hendan her gamla mannin, sum hann hoyrir eina søgu um, at hesin her gamli maðurin hevði verið á ferð í 60 ár. Hann var nú 80 og hevði skrivað eina bók um upplivilsir sínar á landavegnum, var komin vegna aldur til nakrar frændur at búgva, men hevði onga ró havt á sær og var farin út aftur at fjakka á landavegnum. Við profetiskum eldhuga hevjaði hann nú rødd sína og segði tað vera tann rætta ferðafuglin, ið fór út at fjakka, sum hvørki hevði pjøka ella pung við sær og einans livdi av, hvat honum var givið av Gudi og góðum menniskjum, og sum síðan, móður av at fjakka, ein vakran dag var funnin deyður úti í skógini. Tað er týðiligt, at Vitrø var hugtikin av hasari søguni um gamla mannin, og søgan kundi næstan verið søgan um Vitrø sjálvan 60 ár seinni. Tað er næstan sum ein trúarjáttan, Vitrø skrivar her 25 ára gamal: Tað rætta lívið er eitt lív á ferð. Sumarskeiðið í München var við til at geva Vitrø ein tokka til týska mentan, og tað sæst øgiliga væl í øllum, sum Vitrø hevur skrivað, at hann sipar nógv til týskar bókmentir, týska heimspeki, týska filosofi. Hann so at siga ongantíð sipar til enskar bókmentir, til dømis. Hann hevði ikki áhuga fyri Ongland. Men Týskland hevði hann stóran áhuga fyri, og yvirhøvur øllum mentanum á europeiska meginlandinum. Ongland og USA helt hann ikki nógv um. Til dømis skrivar hann um skiparan á Bargiamo í Ferð míni til Jorsala. Tað var ein enskur skipari á Bargiamo, og har skrivar hann, at hann talar mest um tað, sum er omaná, og skilur ikki djúpar loyndarlutir. Um enskt mál skrivar Vitrø, at tað er ætlað at verða brúkt á sølutingum og í keypsskálum. Tað vil siga, enskt er ikki ætlað til bókmentir, heimspeki og slíkt. Og hyggja vit eftir ferðunum hjá Vitrø, so ferðaðist hann eisini suðureftir og eystureftir. Hann ferðaðist ongantíð vestureftir. Amerika, USA, Kanada og suður, alt tað, tað hevði ikki hansara áhuga. Og tað býr kanska eisini ein hugsan um mentanir í hesum her, tí Vitrø, hann var áhugaður í fortíðini fyrst og fremst, og í upprunanum til okkara mentan. Og upprunan til okkara mentan fann hann jú í Grikkalandi, í Miðeystri og eystanfyri yvirhøvur, sunnanfyri og eystanfyri, ikki vestanfyri. Og tí ferðaðist hann ikki vestureftir. Men summarskeiðið í München 1931, tað var langt frá nóg mikið. Longslin eftir at koma burtur, at vera rithøvundur á ferð, var sera sterkur. Og í einum brævi til systkinabarn sítt, Susan í Skumpetoft, skrivar Vitrø í mars 1932, tað vil siga, hetta er árið eftir, at hann hevur verið súkklutúr í Týsklandi: Hvussu langt um verð eg fari, og hvussu vítt mínir tankar sveima, so steðgar aldri mín longsul eftir at koma longur burtur. Og í dag, nú vársólin er farin at síggja fyri álvara, havi eg sitið og grunað yvir, hvar eg skal fara í summarferiuni. Suðureftir verður tað í hvørt fall, eg fari. So tað var altso ein ferðalongsul ella ein hugur í honum hvørt einasta vár, og viðhvørt meira enn tað. Altso, hann ferðaðist eisini mitt í lestrarárunum. Vitrø sigur í hesum brævinum til systkinabarnið einki um, hvar hann fer, men hyggja vit í Føroya Sosialdemokrat í august 32, so er ein yrking eftir Vitrø prentað har, hon eitur Hví, og undir yrkingini stendur: Afrika, 6. juli 1932. Og í yrkingini spyr Vitrø millum annað: Hví grætur av lengtan altíð mín heimleysa sál? Neyvt hvussu Vitrø ferðaðist 1932 er ilt at siga, men hann fór við súkklu úr Keypmannahavn, allan vegin suður gjøgnum Europa, seldi súkkluna í Italia, og hann kom á ein ella annan hátt tvørtur um Miðjarðarhavið. So fór hann til gongu, eitt sindur sum best bar til, akkurát sum tá hann gekk í Norðurlondum. Og hann svav eisini í sátum har. Eiler Vitrø, systursonurin, sum nú er deyður tíverri, hann fortaldi mær, at Vitrø hevði sagt fyri honum, at hann hevði sovið í sátum har í Norðurafrika, men tað var ikki sum tað, tað var ikki opnar innan, tað var í heilag allan vegin inn. Og tí mátti hann líkasum grava sær eitt ból inni í sátuni, so legði hann seg at sova, og hann vaknaði ikki um morgunin, fyrr enn bóndin kom upp og byrjar at hála úr sátuni, hann skal geva kríatúrinum hjá sær. Og Vitrø veit ikki, hvussu hann skal gera vart við seg. So hann stingur bara høvdið út. Og tá ger hesin bóndin eitt róp og rennur avstað. Og Vitrø hevur sjálvandi, soleiðis sum Vitrø ferðaðist, hann sá ofta út sum ein villmaður, altso, tí hann hevði næstan ongar pengar, hann svav úti, klipti sær ikki, og tað var, fólk kendu hann næstan ikki, tá hann kom aftur av ferðum ofta. Og Vitrø segði, at hann tordi ikki at renna sama veg sum maðurin, tí hann visti ikki, hvat fór at henda, so hann rann øvutan veg. Og tað var akkurát tann vegurin, sum hann var komin. So at tað seinkaði hann ein heilan dag. Men vit síggja eisini, at Vitrø í hasi starvsumsóknini, tá ið hann søkir starv niðri í 42, tá nevnir hann ikki, at hann hevur verið í Afrika. Og helst er tað tí, at hann helt, at alt ov nógv ferðing og reikan, tað fór ikki at økja um álitið á hann sum prest. Og tí var tað klókast bert at nevna nakrar høvuðsstaðir, nøkur lond í Europa. Longu 1934, tá hevði Vitrø verið á so nógvum ferðum, at studentarnir í Føroyingafelagnum í Keypmannahavn yrktu eina vísu um hann og hansara mongu ferðir. Vísan stendur í tí handskrivaða blaðnum hjá felagnum, sum var nevnt Blaðið bara, og hendan vísan eitur Vísa um Christian Osvald Viderø, ið greiðir frá Jórsalferðum sínum. Og vísan hevur heilt týðiliga ein sovorðnan politiskan brodd, altso, teir taka, nevna ymiskar politikarar í hvørjum ørindi. Til dømis stendur, at tá hann kemur til Tunis í Norðurafrika, so stendur, og tit vita, Andras Samuelsen, fleiri ivaleyst vita, at tað var eitt sindur myrkur í tí, Samuelsen, so takið tað gjøldur við her. Í Tunis turkur spurdi meg um skyldfólk síni heil og sæl, og segði eg sum satt var, jú, Andras livir væl. Og so, og tá hann kemur til Rom, so stendur: Og har sá eg Mussolini, eg gisti undir hansara lon, hann segði: Osvald Salvi, tú heilsar Pætursson. So, Viderø kemur so heim aftur til Føroyar. Hann ferðaðist nógv øll hesi, altso, tríatiárini. Og undir krígnum veit eg, hann arbeiddi hann millum annað fyri onkrar hjálparfelagsskapir í Keypmannahavn. Annars er ilt at siga akkurát, hvat hann gjørdi undir krígnum. Men hann kemur so heim til Føroya eftir kríggið og tekur við prestastarvi í Norðstreymi og búsetist í Hvalvík. Hetta er 1947. Og um somu tíð, í 1948, fekk hann til uppgávu at týða Gamla Testamentið úr frummálinum. Tí arbeiðið við at týða Bíbliuna hevði ligið stilt, síðan Jákup Dahl andaðist 1944, og tann størsti parturin av Gamla Testamenti var ikki týddur. Týðingararbeiðið hjá Viderø havi eg ikki kannað so gjølla, men eg havi hugt eitt sindur at tí, og eg fari at nevna okkurt lítið dømi um, hvussu hann arbeiddi málsliga. Tí Viderø var skald, og tað sæst týðiliga í týðingini. Gamla Testamentið í okkara bíbliu í dag er týðiliga eitt verk eftir Viderø. Fari at nevna, og tað, sum serliga er áhugavert, er tað, at Viderø, tá hann skuldi finna eitt hátíðarligt mál, sum hóskaði til profetarnar og annars til orðaljóð í Gamla Testamenti, so leitaði hann nógv í kvæðunum eftir orðum og vendingum. Heðin Brú helt, at hann gjørdi alt ov nógv av. Teir vóru jú báðir úr Skálavík, og hann segði tað, at eg haldi, at Viderø, hann válkar sær í kvæðamálinum. Hann helt, tað var í so nógv kvæðamál í Bíbliuni. Men vit taka eitt dømi her. Í Dómarabókini í Gamla Testamenti, har stendur um Samson og filistarnar, kapittul 15, 8, og eg lesi fyrst úr danskari týðing, hetta er fyri at tit skulu hoyra munin. Så slog han dem sønder og sammen med vældige slag, og derpå steg han ned i fjeldkløften ved Etam og tog ophold der. Í týðingini hjá Victor Danielsen, sum tit vita, har stendur soleiðis: So bardi hann teir sundur og saman, so har var stórt mannfall. Síðan fór hann niður í gjønna við Etam og var verandi har. Hjá Viderø stendur: Og við harðari atsókn bardi hann teir so av, at sundur gingu løð og leggir. Síðan fór hann oman í hamrahellu við Etam og hølaðist har. Har er týðiligur munur. Og tað er týðiligt, at Viderø legði seg eftir einum rammligum føroyskum máli. Tað skuldi sita væl, og hann leitaði sær íblástur í gomlum føroyskum kvæðaskaldskapi fyri at finna mál, sum hóskaði til Gamla Testamentið. Legg eisini til merkis, at hann, eins og vanligt er í kvæðum og í fornum norrønum skaldskapi, tilvitað brúkar stavrím, tað vil siga, hjáljóðini í orðunum eru tey somu. Løð og leggir, hamrahelli, hølaðist har. Og í onkrum setningi hómast nærum eitt stev, til dømis sundur gingu løð og leggir. Yvirhøvur hevur Viderø, og tað er bæði í tí hann skrivar og í týðingini í Gamla Testamenti, eitt ógvuliga sansaligt so myndamál. Tað er sum um at hann vil hava alt at vera ógvuliga nær, næstan sum um vit nerta við tingini, sum verða lýst. Til dømis, og at fólk, altso, líkasum geva, úttrykkja seg øgiliga ógvusliga. Til dømis har Victor skrivar, at menniskjuni gleddust ella frøddust, har skrivar Viderø ofta, at tey róptu av gleði. Og eitt annað dømi, tað er, altso, sjálv byrjanin til Bíbliuna, fyrsta brotið í Fyrstu Mósebók. Har stendur vanliga, at jørðin var oyðin og ber, og at Guds andi sveimaði yvir vøtnunum. Tað er tað vanliga í øllum bíbliutýðingum, tað skrivar eisini Victor Danielsen, men hann bygdi jú sína týðing á aðrar týðingar, hann týddi ikki úr frummálinum. Og vit kenna tað kanska serliga úr donskum, hetta her við at svæve over vandene, sum stavar frá tí. Men hjá Vitru, har stendur: Guds andi lá á vøtnunum. Og tað vóru fleiri, sum gjørdu vart við tað, tá Bíblian kom út í føroyskari týðing, hetta ber ikki til. Guds andi lá á vøtnunum, tey hildu, tað ljóðaði ikki nóg væl, tað átti at vera, at hann sveimaði yvir vøtnunum. Men Vitru svaraði ikki atfinningunum. Sambært Sakariasi Brimnesi presti, sum var formaður í nevndini, sum skuldi endaliga góðkenna týðingina, so var Vitru liðugur longu 1951. Tað vil siga, hann gjørdi rættiliga skjótt av, eini trý ár, so hevði hann týtt Gamla Testamentið. Okkurt var týtt frammanundan, Jobs bók og okkurt annað, sum Jákup Dahl hevði týtt. Men Vitru var í fyrstu atløgu bara prestur í Føroyum í 4,5 ár. Altso, hann tók við prestastarvi í Hvalvík í 47 og var biðin um at týða Gamla Testamentið, og tað gjørdi hann, hann sat har norðuri. Men seint á sumri 1951 fór hann til Jerusalem. Og hann fór heilt brádliga úr Hvalvík. Hann fór so brádliga, hann skuldi halda fyrilestur í Kollafirði. Ísrael var nýliga stovnað tá sum statur, ikki sant, eftir kríggið. Og hann skuldi halda ein fyrilestur í Kollafirði um Ísrael. Men báturin leggur at í Kollafirði, og Vitru stígur ikki í land. Hann heldur leiðina fram til Havnar. Fólk sótu og bíðaðu í kirkjuni í Kollafirði, og teir, sum høvdu skipað fyri, komu í neyð. So teir fóru eftir Geita, sum tá plagdi at vísa film og ljósmyndir, og hann vísti so nakrar ljósmyndir úr Miðeystri. Tað var tað. Vitru var horvin. Sambært útsagnum frá táverandi prósti Jákupi Joensen, so fekk hann farloyvi í tveir mánaðir. Vitru, hann er biðin um farloyvi, hann fær farloyvi í septembur og oktobur í 51, 1951. Men Vitru kom ikki aftur í oktobur, og heldur ikki novembur, og heldur ikki desembur, og heldur ikki januar, og heldur ikki februar. Eingin visti, hvar maðurin var blivin av. Hann kom aftur til Føroya 25. mars 1952. Og tá var nokk so nógv rok og skriving um hann. Í donskum bløðum um hetta mundið, hyggja vit í tey, so stendur til dømis: Færø præst sporløst forsvundet. Ekstra Blaðið skrivar: Pastor Viderø har været forsvundet siden november i fjor. Danski kirkjumálaráðharrin Karl Hermansen, hann verður í blaðnum spurdur, hvar Viderø er, og hann svarar: Vi ved det faktisk ikke, han er sporløst forsvundet. Men hann leggur so afturat: Pastor Viderø er en højt begavet præst, og jeg er næsten overbevist om, at der er en mening i galskapen. Men greinin, sum her er endurgivin, hon stóð í Ekstra Blaðnum 2. apríl, og tá var Viderø komin aftur til Føroya. Tað vistu teir bara ikki av í Keypmannahavn. So tveir dagar seinni, tá er aftur nógv skriving, tí nú er presturin funnin. Til dømis stendur í Kristeligt Dagblad: Pastor Viderø vendt hjem for 10 dage siden, uden at nogen har anet det. Sjálvur sendi Viderø Kristeligt Dagblad eitt stutt fjarrit, tað var bara tveir setningar. Har været på studierejse i Palæstina, punktum. Det Gamle Testamente oversat, punktum. Men so lætt slapp hann ikki. Hann mátti skriva frágreiðing. Biskupur í Keypmannahavnar biskupsdømi, Fuglsang Damgaard, sum Føroyar hoyrdu undir tá, hann segði við Berlingske Aftenavis 4. apríl 1952: Han må en gang for alle forstå, at noget sådant ikke må finde sted. Fyri kirkjuligu myndugleikarnar var Viderø prestur, og sum prestur skuldi hann røkja sítt embæti og halda sínar skyldur. Hitt við at vera rithøvundur á ferð um allan heim, tað var fullkomiliga óviðkomandi og kundi ikki góðtakast. Men tað gekk við neyð og deyð. Viderø var loystur úr starvinum í Hvalvík og var í staðin settur í starv í 1953 sum hjálparprestur í Suðurstreymoyar prestagjaldi. Karl Hermansen, sum eg havi endurgivið her, sum tá var danskur kirkjumálaráðharri, hann hevði verið prestur í Føroyum. Hann hevði konu úr Føroyum, úr Vági, og hann kendi nógv meira til føroysk viðurskifti enn flestu danir. Og tað sæst eisini í tí, sum hann sigur við fjølmiðlarnar, at hann er ikki serliga strangur við Viderø. Altso, meðan embætismenninir finnast harðliga at honum, so hevur Karl Hermansen hug at bera bøtuflaka fyri hann, tí hann heldur seg, eg veit ikki, skilja hann eitt sindur og kanska kenna eitt sindur til viðurskiftini. So tað var ivaleyst heppið fyri Viderø, at tað var Karl Hermansen, sum var kirkjumálaráðharri. Á tann hátt so funnu teir eina loysn. Tað er eisini áhugavert, at Ekstra Blaðið í øllum sínum rokinum skrivar, at Viderø hevur fullført týðingina av Gamla Testamenti, og at hann fer at skriva eina bók um Det Hellige Land. Ivaleyst er tað Viderø sjálvur, sum hevur víst á hetta við týðingini fyri at rættvísgera sína ferð, Og hann hevur harumframt lagt afturat, at hann fer at skriva eina bók fyri at sissa myndugleikarnar. Á tann hátt kunnu vit siga, at hann longu í Ekstrablaðnum 52 kunnger, at Ferð mín til Jorsala fer at koma út, altso ein bók um ferðina, men hon kom so ikki fyrr enn í 1957, og tað var so fyrstu ferð, at Viderø gav eina ferðafrásøgn út í bók. Viderø var síðani prestur í Havn, og eftir tað var hann prestur á Viðareiði. Hann búði í Ónagerði. Og at enda, sum tit vita, frá 1968 her í Suðuroynni og búði her í Hvalba í Leirum. Í 1977, tá fór hann frá fyri aldur, og ta síðstu tíðina, tá bíðaði hann ógvuliga ótolin eftir Elsu Funding. Tað var okkurt skeið, ella okkurt, sum Elsa manglaði, so hon kom ikki beinan vegin. Og tað dámdi Viderø lítið, tí hann vildi gjarna sleppa út at ferðast. Hóast hann tá jú var 71 ár. Áðrenn hann fór, so kyndi hann bál uttan fyri prestagarðin í Leirum, og har brendi hann gamlar madrassur, umframt pappír og bøkur. Og millum annað tí er tað torført at finna fram til bøkur ella annað, sum Viderø hevur skrivað og havt hjá sær. Trina, kona Viderø, tað hevur dóttirin fortalt mær, hon hevur verið heima her í bygdini og keypt. Og tá hon er á veg út aftur á Leirar, tá hon nærkast, tá sær hon, at har logar í garðinum. Hon verður heilt illa við og fer at renna, og tá er tað Viderø, sum er farin at brenna hetta ymiska, áðrenn hann fór út at ferðast. Og hann fór so at ferðast í 77, og hann kom ongantíð aftur. Søgan um tann gamla mannin, sum hann skrivaði um, 25 ára gamal, í síni fyrstu ferðafrásøgn úr Týsklandi 1931, hon kom næstan at vera søgan um Viderø sjálvan. Men ikki heilt, tí Viderø leitaði til dóttur sína í Keypmannahavn, tá hann gjørdist sjúkur. Hann fór at ferðast í 77, og hann ferðaðist serliga eystureftir. Hann búði leingi í India, helt nógv til í India. Hann var eisini nógv ymsastaðni í Miðeystri, og hann kom ongantíð longur norður enn til München. Altso, hann helt til í Athen viðhvørt, og so onkuntíð var hann í München, men so helt hann leiðina eystureftir aftur. Og so tíðliga á heysti 1989, tá leitar hann til dóttur sína í Keypmannahavn. Hon hevði stutt frammanundan verið á vitjan í München, havt samband við hann aftur tá. Og tá býr hann so hjá henni í íbúðini í Keypmannahavn. Men sum tit vita, so fall Berlinmúrurin 1989 í novembermánað, og Viderø situr og hyggur at í sjónvarpinum hjá dóttrini, og tá kemur fjáltur á hann, hann vil uppliva tað, sum hendir í Europa. So hann fer, 83 ára gamal, avstað aftur. Og tá ferðaðist hann við toki úr Keypmannahavn til Berlin. Í Berlin fekk hann einki stað at búgva, øll hotellini vóru full, so hann helt leiðina fram longur suður í Europa, endaði aftur í Grikkalandi, var har eina tíð, síðani við toki aftur til Frankaríkis, upp aftur til Týsklands og so framvegis. Og so á vári 1990 stóð hann uttan fyri íbúðina aftur hjá dóttrini og bíðaði eftir teimum. Tá var hann blivin sjúkur, og hann var innlagdur á Bispebjerg Sjúkrahús. Hann hevði fingið krabbamein, og har doyði hann 8. apríl 1991. Við dóttrina segði hann, at hann í grundini bara hevði hug at ferðast, men at hann ikki vildi liggja deyður úti í ókendum umhvørvi við ein vegjaðara onkustaðni. Hon spurdi hann, um hann hevði hug at koma heim aftur til Føroya, og tá sigur hann, at í grundini kundi hann hugsa sær at sæð Føroyar aftur, men tað var tað, at so fóru øll at spyrja, hvar hann hevði verið og hvat hann hevði gjørt. So nei, gott er. Og tí kom hann, helt hann, tað var frægari at liggja niðri bara. Men kona hansara, Trina, hon hevði ikki sæð hann, síðan hann fór úr Føroyum 1977. Og hon fór so niður til hansara her í 1990 og var hjá honum tvær tær seinastu vikurnar, tá hann lá á sjúkrahúsi. Øll árini, meðan Viderø var burtur, og sum eg nevndi, var hann ógvuliga leingi í India, meira enn eitt ár. Tá skrivaði hann dúgliga, og hann sendi handritini heim til ein systurson sín, sum arbeiddi í Føroyabanka, Eilev Viderø. Og tað komu ongantíð brøv við pakkunum, við handritum. Tað var bara ein pakki, og Eilev segði, hann undraði seg á, at teir yvirhøvur vóru komnir fram, hesir pakkarnir, tí tað var bara, altso, selga rundan um okkurt, og pappír, og so skriva uttan á Einar Vitrø, Føroya Banki, Tórshavn og so víðari. Tað var øgiliga, men teir komu so allan vegin. Bara eina ferð hevði hann skrivað uttan á ein pakka: "Nú eri eg spedalskur", men tað var hann so ikki. So tað var sovorðin stutt boð, eingi brøv, einki nakað. Og Vitrø, hann helt á at skriva til tað síðsta, á vegleiðingarseðlar, sum hann fekk á Bispebjerg sjúkrahúsi. Tað liggur millum annað í varðveitslu hjá konuni ella einkjuni eftir Emil Thomsen, Áshildur Olsen, sum býr í Nólsoy. Hesir seðlarnir, har tað stendur, tit vita, tá man skal til kanningar, so skal man ikki eta hatta og hatta áðrenn og so víðari, so víðari. Og á teir seðlarnir hevur hann skrivað um ferðir og hugleiðingar og yrkt og ymiskt annað. Tá ið Vitrø so doyði, tá var hann longu eitt umrøðuevni, eitt fyribrigdi, kunnu vit siga, í Føroyum, bæði sum prestur og sum rithøvundur. Og hann var longu tá, og hann verður enn dúgliga nevndur og endurgivin í røðum og blaðgreinum og bókaútgávum. Í 1950-unum varð sum nevnt nógv skrivað um hansara ferð til Jerusalem, men Vitrø, hann luttók eisini í kjaki um til dømis skúlaviðurskifti og um kirkjulig viðurskifti. Vitrø fanst millum annað at katólska skúlanum í Havn, Sankta Frans skúla, honum dámdi ikki, at katolikkarnir aftur fóru at gera um seg í Føroyum. Hjørdis Djurhuus, dóttir Janus Djurhuus, hon skrivaði um tað mundið regluliga tættir í 14. septembur. Og ein táttur er um Burla, katólska prestin, og Vitrø. Hann stóð í 14. septembur í januar 1954. Teir eru báðir komnir til himmals, Burla og Vitrø, og Burla sleppur ikki inn, tí hann er katolikk. Tá svímaði Burla so endilangur, um Osvald var ikki hissinigangur, í rúmdini sorgarljóð hoyrdist hurla, tað var mei Maria, ið græt fyri Burla. Aðrir tekstir, sum eru skrivaðir um Vitrø, nevna hann ikki sum prest, men heldur sum ferðamann. Og tað síggja vit, hesir báðir træðrirnir ganga aftur í øllum, tá ið umrøða, tá ið Vitrø verður nevndur. Øðrumegin er hann prestur, sum hevði skyldur og eitt starv at røkja, og hinumegin var hann ein, sum als ikki virdi sínar, ella virdi, kann man siga, tímaætlanir og tað regluliga arbeiði, sum onnur gjørdu. Honum dámdi best at loysa seg úr øllum og ferðast. So tað er tað, sum onnur hava heft seg við. Lat meg at enda nevna, at Vitrø jú var kanska bara eitt lítið sindur harmur um, at ferð mín til Jorsala endaði so dapurt. Hon endar jú við, at hann er komin aftur til Hvalvíkar, og at alt er akkurát sum tá hann fór. Einki er broytt, og hann sær bara fyri sær, at øll tilveran gongur undir. Og hann helt kanska ikki, tað sømdi seg einum presti at vera so dapur eftir eina ferð til Jerusalem. So í bókini, sum eitur Ferð mín til Damaskusar, har tekur hann ta frásøgnina líka sum upp av nýggjum og endurskoðar hana. Tá hann kemur aftur av ferðini, í Ferð mín til Damaskusar, tá er endin heilt øðrvísi. Hann skrivar, hvussu hann finnur heim, tí hann sær tornið á kirkjuni í Hvalvík koma undan, og tað er fyri honum, sum er kirkjutornið, ein stjørna, sum vísir honum eina leið at ganga eftir, og vísir honum, hvar hann hoyrir heima, nevniliga í tí føroysku fólkakirkjuni. Men tað er ein niðurstøða, kunnu vit siga í dag, eitt innlit, sum Vitrø skrivar í eina ferðafrásøgn. Tað er kanska soleiðis, hann hevur kent tað. Men vit vita, at tað var ikki so, tí tá hann kom aftur úr ferðini til Jerusalem, kom hann ongantíð aftur til Hvalvíkar. Og vit vita eisini, at tá hann fór út at ferðast fyri seinastu ferð í lívinum, tá kom hann ongantíð aftur. Tað var okkurt í honum, sum áhaldandi vildi vera á ferð. Men hann dugdi at gera skaldskap burtur úr sínum lívi, og tí, kann man siga, er hann verdur at viðgera í dag. Teir spurningarnir, hann tekur upp, eru á ein hátt kanska viðkomandi fyri okkum í dag, serliga nú vit flyta okkum so nógv, sum vit gera, og øll hava hug at spyrja viðhvørt: Hvar er nú heima? Hvar er tað, vit hoyra til? Takk fyri, eg haldi, eg fari at gevast her. Takk. Sum tað var nevnt, nú veit eg ikki, um vit skulu hava ein steðg áðrenn, ella um, men eg vil fegin hoyra viðmerkingar ella spurningar, ella viss tað er nakað sovorðið, ella eg veit ikki, Símun, ætlar tú at hava ein steðg fyrst? Ella? Ja. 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 Hann var sonur hansara, tá vóru nógvir Hvalbiardreingir niðri. Ja. Nei, hann er grivin í Vesturkirkugård. Hann liggur har, sum fleiri føroyingar liggja, í Vesturkirkugård, ja. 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 Tað vóru bara eini níggju fólk, altso, til jarðar. Tað vóru heilt fá fólk. Tí Vitrus sjálvur kendi ikki nógv fólk í Keypmannahavn tá, men børnini sjálvandi kendu her úr Hvalba, fleiri hvalbingar sum vóru niðri í Lós. Og teir bóru hann, tað passar nemliga. Reidar var ein av teimum, sum bar, tað veit eg nú. Ja. So, og eina ferð í einum søldarfirði í Havn, tá traff eg hendan Eirik. So spyr eg Eirik, nær ið Vitrus kemur aftur. Ja, hann hevur akkurát tosað við Vitrus tann dagin. So sigur Eirik, at Vitrus segði, nei, nei, sektin á, at gulurin hvínur, bara óndin til himmals fer. Ja, ja. Hann manglaði so nógvar pengar ofta, tá hann ferðaðist. Hann búði, eg haldi, ein tveir mánaðar í garðinum hjá einari einkju í Aten, tað skrivar hann í einum brævi. Og í einum húsi, hon hevði í garðinum har. Og hevði næstan ongar pengar, og so fekk hann pengar frá Emil Thomsen. Hann gjørdi jú ein sáttmála við Emil Thomsen í 1987, at Emil skuldi sleppa at geva alt út, sum hann hevði skrivað. Afturfyri so fekk hann pengar frá Emil. Og Emil hevði akkurát sent honum 10.000 krónur, og hann fer í bankan í Aten eftir hesum pengunum. Og fer so gangandi, og tá koma nøkur børn hoppandi, har grúiliga fitt børn, og hann tvætlar við tey og so, og so gongur hann víðari og teir allir pengarnir vekk. So teir 10.000, so var hann aftur flatur, altso, tað, ja, ikki klovur í oyra. Tað er ikki nógvir bókmentafrøðingar, sum víst Vitrus í áhuga. Hvussu telur tú so skrivar? Ja, altso, tann einasta, sum hevur gjørt eitt sindur við hann áðrenn, tað er Malan Martinsdóttir, sum skrivar onkra grein um hann. Men ja, eg haldi, tað kemst av tí, at tekstirnir hjá honum er so ringt, tað er so ringt at siga, hvat slag av tekstum tað er. Altso, tað er jú ikki skaldsøgur, og tað er heldur ikki endurminningar beinleiðis. Altso, tað er so ein blandingur av skaldskapi og ferðafrásøgn og endurminningum, og so fólk hava havt eitt sindur trupult við at siga, hvat slag av teksti tað er. Og eg legði merki til, nú tá eg leitaði um ymiskt, sum var skrivað um hann, tá legði eg merki til, at tá hann fekk Emma Jakobsen bókmentavirðislønina, tá var tað ikki fyri vanliga fagra bókment, tað var ein serlig virðisløn, sum var latin hansara. Tí man visti ikki, hvat man skuldi gera við Ferð millum Jorsala, so man kundi ikki siga tað. Eg haldi, tað er tað, sum ger, at fólk hava himprast eitt sindur. Men nú er tað jú blivið so øgiliga, komið so nógv fram, hetta her við ferðafrásøgnum og tað at spyrja, hvar er tað, fólk kenna seg heima í dag? Tí fólk, tey vaksa kanska upp eitt stað, so lesa tey eitt annað stað, so búseta tey seg eitt triðja stað. Og hvar er so heima? Og tá teir spurningarnir, sum hanga uppi í tí, teir hava tikið meira fram, og tí riggar tað væl at taka Vitrus upp í dag. Sjálvt um tað hevði tað kanska ikki gjørt fyri ein 15, 20 árum síðan. Ja, hann nemur við allar hesar her spurningarnar, ja. Og hann hevur, kunnu vit siga, sítt heim við sær í huganum, altso, tá hann er í India, so hugsar hann aftur til Skálavíkar og hevur tað við sær. So tað at vera heima, til dømis, akkurát sum tá man er ein hvalbingur, fyri Vitrus, so er tað ein serligur máti at hugsa uppá. Kemur tú úr einari bygd, har tú ert vaksin upp, so hevur tú ein serligan máta at síggja tilveruna uppá, og tað er tað at vera heima. Tað er at síggja tilveruna upp á ein serligan máta, sum stavar frá tí staðnum, tú ert frá. Og so nýtist tú ikki at vera har fyri tað. Tað er tað, sum hann, ja, sum er áhugavert við honum í dag. Ja. Men hann verður jú nógv lisin, altso, tað er sindur undarligt, hvis eingin skal viðgera hann. Ja. Og legg merki til, tað er ikki eitt einasta árstal í bókini hjá Vitrus. Nei. Nei. Tað er nokk so flótandi, tað sum hann skrivar. Ja, ja, ja. Ja. Men alt passar, men tað kann gott vera heima í sjónum. Ja, ja, nettupp, ja. Ja. Ja, ja. Ja, hann ofta skrivar tað, tá hann kemur, sum oftast, og tað er bara ein prestur inni her, men prestarnir hava tað øgiliga gott at koma á sjón. Tá ganga teir hús og hús í Bretland. Ja. Og vita vit, minnist bæði tá ið Niklas og Ingunn blivu, tá kom hann har. Og tað er ikki sama kvøld, og tað er í vikuni, men matur var í húsinum. Og so tað eina kvøldið, tá kom hann at sita við abbanum, við sínum ikki á staðnum. Men so gamli fylti hann við nógvum forskelligum søgum. Og tað hevur pápi Levi eisini gjørt, og ein annar gamal við Toftum, sum er Bjarni Toftir. Tá ið so bøkurnar komu út um Viðareiði, serliga Hvalbiarsagn, tá stóðu Hvalbingar í sovorðnum trunkum runt umkring. Og eg trúði, at tað, sum tað rámaði mest, øll vistu, hvar tey flúddu og hvar tey hoyrdu heima. Eg kendi støðuna. So sigi eg við Fríða, tá eg tók, hvat dámdi bókina við? Hann hevur skrivað for lítið. Ja. Ja. Ja, ja. Eg haldi, at tá hann hasar her bygdasøgurnar, tá prátaði hann við fólk, og so skrivaði hann upp á seðlar um kvøldið. Ja. Og, ja. Og Einar segði, at tá hann fór út at ferðast, tá í 77, tá hevði hann eitt kuffert við, tað var fult í sovorðnum seðlum. Og summar av hesum bygdasøgunum, tær skrivaði hann, meðan hann sat í India, so sendi hann handritið heim, so hann hevur sitið, altso, langt burtur og skrivað tað saman. Men burtur úr seðlum, sum hann hevur havt ymsastaðni frá í Føroyum. Ja.